zamknęło. Nieszczęście niepojęte, zarazy czarnej dzieło, pogrąża lud w udręce. Nieszczęście nas dotknęło, zarazy czarnej dzieło, zarazy czarnej pogrąża lud w udręce. Nieszczęście nas dotknęło, zarazy czarnej dzieło, zarazy czarnej dzieło, pogrąża lud w udręce. Pogrąża lud w udręce, zarazy czarnej dzieło, zarazy czarnej dzieło, pogrąża nas dotknęło. Pogrąża nas dotknęło, nieszczęście nas pojęło. Pogrąża lud w udręce, zarazy czarnej dzieło, kobiety rogu lub rodzą martwe rośliny, martwe słody, rośliny owoce grobów, rośliny grobów bez rodzą martwe słody. I miejsce tych setki ofiar, jak umiera nasze miasto. Nikt zmarłych już nie liczy. Leży na pastwę ptaków stos trupów na ulicach. A żony, matki nasze żałobne wznoszą pienia. Cisną się przed ołtarze, błagając ocalenia. Bunt. Nie sądzę. Moi ludzie w tłumie nie potwierdzają tego. Wygląda na to, że są pokojowo nastawieni, tyle że zdeterminowani, a to zawsze jest niebezpieczne. Czego chcą? Chcą cudu, jak wówczas ze Sfinksem. Chcą, abyś uderzył kijem, a woda popłynie korytami wyschniętych rzek. Mów, co wiesz. Jest grupa skądinąd wpływowych i wykształconych ludzi, związanych, teoretycznie przynajmniej, z Kreonem. Znam ich. Oto lista. Inwigilujemy wszystkich. Dobrze. Co się teraz dzieje? Kreon nie wrócił jeszcze z Delf. Jego ludzie skupili się na modłach pod miastem. Masz tam ludzi? Są wszędzie. Chcę wiedzieć wcześniej, co mówi wyrocznia. Nim Kreon wróci do Teb. Mam w ręku wszystkie nici. Ja nie mam żadnej. Uważaj. Wiem o tobie więcej niż sądzisz.
brednie. I to ty, Kreonie, miałeś zatrzymać się w świątyni. Zmieniłam zdanie. Co mam z tym zrobić? Nie wiem. To jest bezużyteczne. Niech król dowie się, że wracam. I nie myśl, że jesteś bezkarny. Zeusa przybądź, pragniemy poświęcenia się. Przeklęte Teby wybaw, uratuj nas od śmierci. Śmierci. Córo Zeusa przybądź, Córo Zeusa przybądź, pragniemy poświęcenia się. Przeklęte Teby wybaw, uratuj nas od śmierci. Czemu klęczycie przed moim pałacem? Czemu nad miastem dym wonnych kadzideł miesza się z płaczem i lamentem niewinnych dzieci i bezbronnych starców? Przyszedłem, aby was zapytać. Ja, Edyp, wasz król. Skąd to zgromadzenie? Przyszli w obawie, co jutro ich czeka. Bo widzisz, miasto umiera od złego. Choroba wszędzie odciska swe znamie, zabiera gaje oliwne, winnice. Ziemia na zawsze w kamień się zmienia. Bydło pada w głodzie straszliwym, spojone wodą zatrutą, w porodzie mrą. Nasze dzieci, nasze matki, żony. Niemiłosierny Bóg zesłał zarazę, a Hades czeka z wiecznie głodnym brzuchem. Oto dlaczego zbiegli się tutaj. Ty jesteś prawie Bogiem dla tych ludzi. Niegdyś przed laty mądrością swą od Sfinksa ocaliłeś Teby. Pomóż i teraz. Uratuj jak niegdyś. Cokolwiek zrobisz, wierzymy, że ześlesz nie śmierć, a życie. Spraw, aby twoje nie znów znaczyło mądrość, wolność i dostatek. Myślisz, że ślepy i głuchy na jęki? Sen w moim domu od dawna nie gości. Jedynie z troską błąka się myśl, aby wyśledzić, gdzie kryje się prawda. Wysłałem brata mej żony, Kreona, do Delf, aby wybadać, co jeszcze mógłbym uczynić, aby nas wszystkich ocalić od złego. Nie wrócił jeszcze. Zła i dziwna zwłoka. Lecz gdy się zjawi, przysięgam na bogów. Co jest ich wolą, to i ja uczynię. Kreon już w mieście. Witaj nam, książę. Czekamy z obawą, jakież to wieści nam niesiesz z daleka. Myślę, że dobre, choć w treści wyroczni jest zapisana krew i rzeka szeroka. Mętniej nie można. Chcesz, bym przed ludźmi mówił? Czy mnie wysłuchasz najpierw osobiście? Mów! Nie czas teraz na tajne rozmowy. Dobrze więc. Oto, co z Delf wam przynoszę. Wyrocznia rzekła, zło mieszka wśród was, z wami razem. Gdy je zniszczycie, zaraz zniknie. Jakim obrzędem? Jakimi modłami? Mord mordem okupić, krwią spłacić, albo wygnaniem ukarać morderców. O jakiej zbrodni wyrocznia nam przypomina? O śmierci Laiosa. Jego panowanie poprzedza twoje. Zginął tajemniczo. Pomścić Laiosa, ukarać zabójców. Tak usłyszałem w Delfach i tak wam to teraz tutaj powtarzam.
Łatwe. Dla bogów. My, jak znajdziemy ślady tej zbrodni, którą czas osłania. Rocznie rzekła, szukajcie. Mieszka razem z wami. Grzech zaniechania przypłacacie życiem. Wy wiecie więcej. Żyliście tu wtedy. Nie znam tej sprawy, nawet co opowiada. Laius wyruszył nieść ofiarę bogom i nie powrócił z podróży do kraju. Sam podróżował, czy byli z nim ludzie, by mu służyć? Zginęli. Jeden, co został przy życiu, był przerażony. Pomógł nam niewiele. Co mówił ten człowiek? Rzekł nam, że kilku wędrownych bandytów napadło na króla i jego eskortę. Kto tak fatalnie prowadził tę sprawę? Dlaczego winni wciąż chodzą po ziemi? Trudno powiedzieć. Był chaos. Sfinks szalał. Więc pora rzeczy porządek przywrócić. Wiem nazbyt dobrze, że rodziny całe, nie tylko pewni wybrani kapłani, ostentacyjnie wręcz żoła Apolina, a innych bogów laurami witają. Otóż i macie przyczynę, nim na mnie z nożem jak na Laiosa ruszycie, powiedzcie najpierw, kto z was zabił króla. Nie byłem tu z wami wówczas, gdy padło w ziemię nasienie zdrady. Do dziś nie byłem świadom tej zbrodni, lecz jestem teraz i ogłaszam. Kto zna zabójców, dziś bez lęku może to wyznać. Jeżeli morderca sam wyzna swą winę, nie zginie, ocali swe życie, lecz raz na zawsze opuści ojczyznę. Wystarczy łaski. A teraz przestroga. Kto zna zabójców i milczy ze strachu, choćby przyjaciół krył i rodzinę, zawrzyjcie przed nim drzwi otwarte dotąd. Niech wasze usta będą przy nim martwe. Niech znosi nędzę, pogardę i hańbę. Gdyby morderca krył się w mym domu, niechaj ta klątwa spadnie na mą głowę. Wstyd! Wstyd! Król w kraju, w którym się królów morduje. Nie było rzeczy ważniejszej wówczas i teraz, jak ująć i skazać zabójców. Nie bogów było wybierać za sędziów, lecz iść za sercem. Tak jest! Iść za sercem. Jestem największym dłużnikiem Laiosa. Mam jego władzę i tron. Na koniec z jego kobietą dziś sypiam. Jokastą. Kto prawdy drogą ze mną wyruszy, ma cień nadziei, wiary w lepsze jutro. Kto nie, ten zginie. Pochłonie go ciemność, jak lawa w śmierci grymasie zastygnie. Pójdziemy za tobą. Niewinni, choć nieświadomi, co tak naprawdę wiemy. Pamięć ci całą oddamy, abyśmy mogli znów żyć spokojnie. Lecz pamięć ludzka jest we władzy boskiej. Gdy Bóg nie zechce, człowiek nic nie może. Jest na to sposób. Jest na to rada. Chwała temu, kto ją wypowie. Terezjasz. Chyba słyszałeś to imię. Chociaż nie widzi, to jednak widzi więcej. Zaproś go, ugość. Zapytaj o radę. Jeśli potrafi, na pewno pomoże. Kreon człowieka tego mi polecał. Powiedział nawet, że ręczy za niego. Dwukrotnie słałem posłów. Zwleka starzec. Nie chce się z nami swą wiedzą podzielić? Kim jest ten człowiek? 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 Kim jest ten
człowiek? Kim jest ten człowiek? Kim jest ten człowiek? Kim jest ten człowiek? Kim jest ten człowiek? Ze śnieżnych szczytów Parnasu zabrzmiał już wyrok. Trzeba go schwytać, choć w lasach się kryje jak tchórz. Chowa się w grotach albo ze skał pomyka w dół. Wściekle się miota jak dziki byk wśród roju pszczół. Kim jest ten człowiek? W tej mądrości krążą legendy. Myślą mrok rozjaśniasz. I choć nie widzisz, z pewnością wiesz, że nasze miasto od dawna choruje. Ratuj je. Bądź nami uzdrowicielem i zbawcą. Wiesz już, czego chcą bogowie. Musimy schwytać morderców Lajosa. Na śmierć ich skazać, albo na wygnanie. Ty, któryś w wiedzy tajemnej najpierwszy użyć swej sztuki, daj nam nadzieję, ratuj, nim klątwa obróci nas w popiół. Przeklęta wiedza, co nie chce służyć temu, kto szczyci się swoją mądrością. Musiałem zapomnieć tej prawdy, skoro tu jednak przybyłem, Edypie. Zagadką raczysz nas na powitanie. Puść mnie do domu. Nie pytaj o nic. Dla twego dobra i mojego dobra. Spędziłeś tutaj dzieciństwo i młodość. A teraz odmawiasz pomocy, gdy miasto liczy na ciebie? Czy to sprawiedliwe? Przed tobą samym ciebie chcę uchronić. Bawisz się z nami, drwiąc z naszej nędzy. Czy ty nie masz serca? Niczego więcej od ciebie nie chcę. Ujawnij prawdę i wracaj, skąd przyszedł. I tak się ode mnie już niczego nie dowiesz. I tak się zdarzy, co ma się wydarzyć. Dobrze więc. Słuchaj tego, co ja powiem. Tyś uknął i tyś przygotował spisek. Ty w skrytobójcy rękę broń włożyłeś i gdybyś nie był ślepy, byłbym pewny, że własnoręcznie zabiłeś króla. Zgodnie z twoim prawem, co się tu właśnie bezmyślnie ogłosił, nie mogę mówić z tobą. Bo ty jesteś plagą tej ziemi. Zabójca. Ty bezczelny kłamco. Gdzie się ukryjesz przed karą? W potędze prawdy, która mieszka we mnie. A cóż ci kazało odkryć ją przed nami? Ty zmusiłeś mnie wbrew mojej woli. Póki zezwalam, mów. Mów wszystko. Jesteś zabójcą. Jesteś z kobietą, która ci najbliższa, lecz nie dlatego, że z nią dzielisz łoże. Zlituj się nad sobą. Czy wiesz, nieszczęsny? Modlę się za ciebie. Żyjesz w ciemności. Żywisz się ciemnością. Ja żyję w mroku nocy, lecz i w świetle dnia. Znam oba światy. Chciałbyś dzień mi zabrać. Chciałbyś mi ukraść. Nie, nam ukraść światło. Nie wam, lecz tobie. Nie ja, bogowie. Nie światło tylko, lecz wszystko, co kochasz. Ile zapłacił ci Kreon? Nie chciałem władzy. Od was ją dostałem. W waszym imieniu Kreon ją przekazał.
Przyjaciel wierny, brat w każdej potrzebie, dziś zerwał maskę. Oto wynajął tego żałosnego maga, szarlatana, co świetnie widzi, gdy pieniądze liczy, a ślepnie nagle, gdy wróżyć potrzeba. Kiedy natchnienie cię boskie dotknęło? Czemu, gdy sfinksa zagadką płakały, te by tyś milczał? Wówczas przyszedłem ja, człowiek znikąd, ale nie ptaki służyły natchnieniu. Rozum jedyne dał mi rozwiązanie. A teraz chciałbyś mnie pozbawić tronu i przy Kreonie zająć ciepły kącik. Zapłacisz za to. I on też zapłaci. Żyj mnie. Wyzywaj. Oskarżę Kreon. Nie usłużę. Nie wiesz, gdzie żyjesz. Nie wiesz, z kim żyjesz. Kto cię urodził, nie wiesz, kim jesteś. Przekleństwo ojca i matki wygna cię z ojczyzny. Słońce dla ciebie zagaśnie na zawsze. Od gór odbiął się echem twojej skargi. Gaje oliwne zapłaczą nad tobą, gdy poznasz prawdę swojego wesela. Lżysz mą ślepotę, a w świetle nie wierzy, w jakiej straszliwej nędzy życie ci przyszło. Precz! Nie ręczę za siebie, jeśli zaraz nie zejdziesz mi z oczu. Pamiętaj tylko, że sam nie wezwałeś. Po to byś pomógł, nie bredził w szaleństwie. Dla ciebie jestem kalekim szaleńcem. Dla twych rodziców byłbym godnym wiary. Rodziców? Czyim jestem dzieckiem? Odpowiedz! Dziś się na nowo urodzisz, Edypie. I dziś zginiesz w tej samej godzinie. Odejdź. Twoja obecność dręczy jak choroba. Odejdź i nie wracaj więcej. Z daleka przybył, nie wiedząc, nieszczęsny, gdzie się urodził. Urodził się w Tebach. Stąd ślepy wyruszył w żebraczą wędrówkę. Syn i małżonek tej samej kobiety. Wczorajszy władca, brat ojciec swych dzieci, który zapłodnił żonę swego ojca, jego samego zabił. Kogo delficka wyrocznia wskazała wśród kogo delficka wyrocznia wskazała wśród kogo strasznej tej zbrodni na rękach krwi ma wzór. Strasznej tej zbrodni na rękach krwi ma wzór. Nie ujdzie pogoni przed boskim wyrokiem. Nie ujdzie pogoni przed boskim wyrokiem. Jegniewne Erynie go zmiotą, Apollo, jegniewne Erynie go zmiotą, Apollo, jegniewne Erynie go zmiotą, Apollo, jegniewne Erynie go zmiotą. Przychodzę do was w żalu, oburzony. Nasz władca ciężko mnie oskarżył. Jeżeli myślisz, że w ogromnie nieszczęść, co spadły na nas, znalazłem sposobność, by mu zaszkodzić, błądzi! A ja nie chcę żyć pod ciężarem takiego zarzutu! Jaka krzywda być w waszych oczach i w oczach przyjaciół zdrajcą, swojego miasta zdrajcą, podłym zdrajcą. Wyrzekł to w gniewie. Twierdzi podobno, że za moją sprawą kłamliwe głosy wróżbita przepowiednie. Tak mówi. Nie wiem, skąd czerpie swą wiedzę. I bez dowodów, z podniesionym czołem, publicznie lży mnie, bez żadnych skrupułów. Nie nam oceniać królewskie zamiary. Masz mnie za tchórza, czy za idiotę? Myśląc, że twej intrygi nie przejrzę.
że się nie dowiem, co knujesz w ukryciu. Na przyszłość rada. Szukaj sprzymierzeńców dużo silniejszych i dużo bogatszych. Chcesz władzy? Zdobądź złoto. Porusz tłumy. Jeśli nie umiesz, Kreonie, toś głupiec. Może mnie wreszcie wysłuchasz spokojnie? Nie chcę cię słuchać i nie chcę cię widzieć, mój przyjacielu, coś stał się mym wrogiem. W imię dawnej przyjaźni mnie wysłuchaj. Wiem, co usłyszę, że jesteś niewinny. Że gniew z rozsądkiem nie idzie pod parę. Jesteś mym krewnym. Jak mogłeś mnie zdradzić? Nie wiem, jak mogłem, póki nie ujawnisz, na czym polega ma straszna wina. Kto mnie namawiał, abym posłał do Terezjasza, kapłana wyroczni? Ja! Nie zaprzeczam i zdania nie zmienię. Kiedy to było, gdy Laios? Co Laios? Nie wiem, o czym teraz mówisz. Kiedy on zginął? Jak go zabito? Minęło wiele czasu, nazbyt wiele. A ten wróżbita, czy był tu wówczas? Był. I był równie słuchany jak teraz. Czy mówił o mnie w dniu morderstwa? Nic nie wiem i nic nie słyszałem. Czy wszczęto śledztwo po śmierci Laiosa? Oczywiste, lecz brakło świadków, danych, dowodów, więc było daremne. Więc czemu wówczas naczelny wróżbita nie upublicznił dzisiejszych sensacji? Nie wiem, doprawdy nie wiem, więc nie pytaj! A co wiesz? Spytam ostatni raz jeszcze. A co chciałbyś wiedzieć? Niczego nie kryję. Nie śmiałby ślepiec mnie nazwać mordercą, gdyby w tym kłamstwie ktoś za nim nie stanął. Nie wiem. Lecz pozwól mnie na parę pytań, gdy obaj prawdy szukamy bez rady. Pytaj! Odważnie! Wziąłeś Okastę, mą siostrę za żonę. Potwierdzam. Wszyscy w tym kraju to wiedzą. I razem, wspólnie, rządzicie bez kłótni. Wspólnie dzielimy zaszczyty i trudy. Jestem wam równy. Gdzie jest moje miejsce? Sam się zdradziłeś. Zawiść i obłuda zawsze mieszkały pod maską przyjaźni. Bardzo się mylisz. A toż tron twój, dylematy władzy, trwoga, klątwy. Gdy ma sen spokojny, siłę, potęgę, królewskie życie. Choć bez tytułu, ale i bez lęku. Sam mi to dałeś. A gdybym był królem, ileż bym musiał czynić wbrew mej woli, wbrew mym chęciom, więc tron mnie nie kusi. I tak mam władzę, ale bez kłopotu. Jestem głupi i nie pragnę więcej, gdy mam zaszczyty, co dają korzyści. Kłaniają mi się, słuchają z uwagą, bo moje drzwi puka, kto idzie do ciebie, bo moje słowo tak wielką ma wagę. Ja miałbym się wyrzec tego? Byłbym głupcem. Byłbym szalony, gdybym pragnął tronu. Jeżeli wątpisz w moją prawdomówność, sprawdź w Delfach wyrok, który ci przyniosłem. A gdy dowiedziesz i z wróżbitą spisku przeciwko tobie, to rozkaż mnie zabić. A ja tę karę publicznie potwierdzę. Lecz nie wyrokuj z niejasnych podejrzeń. A najważniejsze to zachować rozsądek. Kto sądzi w gniewie, ten często się myli. Gdy ktoś mnie nagle publicznie znieważa, muszę się uciec do nagłej obrony. Nie mogę stać, nie mogę czekać, bowiem szybko zginę, a wróg mój jeszcze szybciej cel swój osiągnie. Rozumiem. Chcesz mnie skazać na wygnanie. Chcę twojej śmierci. Wygnanie to za mało. Przedstaw choć jeden dowód mej winy. Ja jestem królem. Ty moim poddanym. Stanowię prawo. Ty robisz, co każę. Jeśli się mylisz, straszliwie, co wtedy? Gdy ogniemowa nigdy się nie mylę. Ja nie o tobie mówię, lecz o sobie. Ty jesteś zdrajcą. Lecz jeśli błądzisz... To umrzesz niewinnie. To jest tyrania. Teby to miasto. Jest także i moje. Nie macie wstydu. Groźby, potwarze, śmiertelne wyroki. Śmierć lub wygnanie. Tak.
Tak głosi wyrocznia. Twój mąż już wybrał. A wybrał śmierć dla mnie. Wykryłem spisek i jego przywódców. Czy bliscy sercu mają pozostać bezkarni? Niech zginę marnie, wyklęty przez wszystkich, jeśli to prawda! Uwierz mu, Edypie. Przysiągł przed ludźmi i w obliczu bogów. Proszę cię, w imię wzajemnej miłości. I my błagamy. Pohamuj się w gniewie. Czy wiesz, o co prosisz? Proszę, byś zdobył dowody, nim winą obarczysz innych. Czy wiesz, co twoje żądanie oznacza? Żądasz mej śmierci lub mego wygnania! Nigdy! Obym zginął w straszliwych męczarniach, jeśli w mojej głowie taka straszliwa myśl powstała! To nieszczęśliwy los naszej ojczyzny dręczy mą duszą i każe się troszczyć, aby już więcej klęsk na nas nie spadło! Niech więc odejdzie. Mam dość litości dla was, nie dla niego. Gdziekolwiek pójdzie, weźmie ze sobą mą nienawiść. Czynisz wbrew sobie. Gdy gniew twój minie, zostanie cierpienie. Są ludzie, którzy ściągają nieszczęścia. Ty jesteś ten... Milcz! I opuść Teby! Skąd ta nienawiść? Wszyscy cię tutaj kochają, Edypie. Przygotowywał twój brat zamach stanu. Masz na to dowód, czy tylko poszlaki? Ja według niego zabiłem Lajosa. To jego słowa, czy powtórzył po? Wysłał Terezjasza. Za jego słowa ukrył się. Słuchaj mnie uważnie. Nikt ze śmiertelnych nie pojął tak naprawdę sztuki wróżenia. Mam na to dowody. W przyszłości Lajos otrzymał wyrocznie, że śmierć go spotka z ręki jego syna, który urodzi się z niego i ze mnie. Kazał więc syna, przebiwszy mu stopy, porzucić w górach z daleka od ludzi jako trzydyniowe zaledwie niemowlę. Więc Apollo nie spełnił wyroku. Syn ojca nie zabił, bo przecież jak wszystkim wiadomo, Lajos zginął zabity na rozstajnych drogach przez niewykrytych wędrownych opryszków. Króla zabito na rozstajnych drogach. Tak powiedziałaś. Tak wówczas mówiono i tak się teraz powszechnie uważa. Gdzie popełniono tę nieszczęsną zbrodnię? W Focydzie. Drogi z Delf i Daulidy tam się krzyżują. Jak dawno to było? Niedługo przed tym, jak się tu zjawiłeś. W jakim wieku był Lajos? Jak wyglądał? Wysoki. Zaczynał już siwieć. Był nawet trochę do ciebie podobny. Czy skromnie jechał, czy z królewską świtą? Ilu miał ludzi na swoje rozkazy? Było ich pięciu z Heroldem na czele. Jeden wóz był, powoził nim Lajos. Kto ci wyjawił te wszystkie szczegóły? Sługa, jedyny, który uszedł z życiem. Jest tu, w pałacu? Gdzie on jest? Sługa! Gdy się dowiedział, że Lajos nie żyje, a potem ciebie zobaczył na tronie, do stóp cię rzucił z pokornym błaganiem, bym go posłała z daleka od miasta, by bydło pasał. I choć to niewolnik, godzien był łaski, więc tak czyniłam. Możesz go szybko do miasta sprowadzić? Mogę, lecz proszę odpowiedz mi, po co? Muszę go widzieć, nie pytaj dlaczego! Więc go sprowadzę! Ale czas, Edypie, bym usłyszała od ciebie coś więcej. Ojcem moim jest Polibos z Koryntu, a matką Merope z Doryby. W kraju darzono mnie szacunkiem, nie tylko jako następcę na tronie, gdy nastąpiło fatalne zdarzenie. Otóż kiedyś przy winie pewien człowiek, mocno pijany, znieważył mnie okrutnie. Nazwał Benkartem.
Zdławiłem gniew w sobie, lecz następnego dnia ojca i matkę pytam wprost o szczerstwo synu. Powiedzieli zgodnie. Lecz ciężkie słowa nie przestały dręczyć. Do Delfy wyruszam bez wiedzy rodziców. Apollo milczy na moje wezwanie, ale mi wróży szereg straszliwych nieszczęść. Że z własną matką żyć będę, że spłodzę obmierzłe ludziom potomstwo, że wreszcie ojca własnego stanę się zabójcą. Opuszczam Korynt. Błąkam się po świecie, gwiazdy jedynie mając za sternika, szukając miejsca, gdzie się nie wypełni fatalna hańba potwornej wyroczni. I tak wędrując, trafiam na rozstaje, gdzie, jak mówiłaś, zabito Laiosa. Teraz ci wyznam całą prawdę, żono. Kiedy się zbliżam do rozstajów z przeciwnej strony, nadjeżdża powozem człowiek dokładnie taki, jak mówiłaś, a przed nim Herold. Chcą mnie zepchnąć z drogi. Odpieram atak, powalam Harolda. Gdy wóz mnie mija, starzec zaczajony uderza mnie z góry podwójnym bykowcem. Trafia mnie w głowę. Oddaję i starzec pada na wznak w głąb powozu, wtedy rycząc z wściekłości. Zabijam. Jeżeli ów starzec na drodze był królem, czy jest ode mnie ktoś bardziej przeklęty? Bogom i ludziom obmierzły. Tuliłem małżonkę zmarłego. Dłońmi brudnymi krwią jego. Czyż nie jestem najnędzniejszym z nędznych? Monstrum zhańbionym, banitą na wieki, co nigdy do swojej ojczyzny nie wróci, bo tam bym swojego ojca Polibosa zabił i z matką Meropą dzielił łoże. Niech nie dożyje tej chwili. Niech zginę, nim spadnie na mnie ta straszliwa hańba. Nie trać nadziei i czekaj ufnie na świadka wydarzeń. Teraz pozostał mi tylko ten pasterz i wiara w jego uczciwą opowieść. Czego dobrego spodziewasz się po nim? Jeżeli pasterz potwierdzi twe słowa, wtedy niewinny uniknę nieszczęścia. Co było ważne w mojej opowieści? Człowiek ten mówił uparcie, że było kilku. Kilku, nie jeden zabójca. Jeżeli teraz tę prawdę potwierdzi, jestem niewinny, walczyłem samotnie. Lecz jeśli widział jednego... Kilku zabójców! Tak twierdził stanowczo i całe miasto słyszało te słowa! Jakby miał teraz odwołać świadectwo. Zresztą zgon Laiosa nie spełnił wyroku, bo mówił Apollo, że syn go zabije. A przecież syn nie żył. Zmarł w górach jako trzydniowe niemowlę. Od dziś za nic mam wszelkie wyrocznie ich kapłanów, fałszywych proroków! Sprowadź pasterza. Nie trać czasu, żono. Zjawi się tutaj. Kocham cię. Ja też. Ja też ciebie kocham. Śmierć czy chleb?
Ze strachu cały drże. Zeusa, córko, przybądź, Ateno, i weź twą siostrę Artemidę, boginię łąk i pól, i Apolina, który strzałami trafia czas, i boską trójką z chmury, z fruncie ratować nas. Edyp jest chory. Niepokój i trwoga walczą o jego udręczoną duszę. Do nowych wyroków dawnym on miarę przykłada. Wieściom strasznym i groźnym ulega. Powiedzcie proszę, gdzie tu jest pałac królewski Edypa? A przede wszystkim, gdzie odnajdę króla? Jesteś na placu królewskim, człowieku. Jestem żoną króla, matką jego dzieci. Niechaj zawsze szczęście ci sprzyja jako wiernej i oddanej małżonce. Niechaj i ciebie szczęście nie omija. Życzę ci tego za twe dobre słowa. Co nam przynosisz? Mam dobre wieści dla domu i króla. Dobre nowiny? Z jakich stron pochodzisz? Idę z Koryntu. A moja wiadomość sprawi ci radość, choć trochę zasmuci. Smutek i radość. Dziwne połączenie. Mówią w Koryncie, co chętnie zaświadczam, że chcą, aby Edyp zasiadł na ich tronie. Rządy w Koryncie sprawuje Polybos. Już nie. Śmierć go zabrała z tronu do grobowca. Umarł Polybos. Trudno w to uwierzyć. Kim jest ten człowiek? Przybył z Koryntu, by cię powiadomić, że umarł twój ojciec. Polybos nie żyje. Opowiedz wszystko, po kolei. Jak po kolei, to zacznę od tego, że król rzeczywiście spoczął w grobie. Co go zabiło? Podstęp czy choroba? Podstępna niemoc, tak bym to określił. A więc choroba. I sędziwe lata. Bogowie! Ojciec w Koryncie spoczywa pod ziemią. Ja w Tebach nawet nie dotknąłem miecza. Zabrał ze sobą do grobu wyrocznie, tak samo jak on martwą, tak samo jak on niewładną. Nie mówiłam ci o tym od dawna. Boże matki, mam się nie lękać. Dlaczego człowiek ma żyć w wiecznym strachu, skoro przyszłości przewidzieć się nie da? Los wszystkim rządzi, więc zdaj się na niego. I niech cię z matką miłość nie przeraża, bo śniąc nie jeden był matki kochankiem. Lepiej spokojnie żyć. O śnie lepiej zapomnieć. Wciąż jeszcze przecież moja matka żyje. A grób ojca przynosi ci spokój. Wielki, to prawda. Lecz matki się boję. Mógłbym zapytać, kogo tak się lękasz? Meropy, żony Polybosa. Lecz czemu taką wywołuje zgrozę? Nie ona, delficka wyrocznia. Mógłbym ją poznać, czy to tajemnica? Przed laty wyrocznia rzekła, że ojca zabije i z własną matką żyć będę jak z żoną. Dlatego właśnie Korynt opuściłem i od tak dawna na obczyźnie żyję. A więc przed ową wyrocznią uciekłeś z kraju. By ojca nie zabić! Lecz czy moje przybycie nie uwolniło cię z tego strachu? Owszem. Nie minie cię za to nagroda. Idąc tu miałem nadzieję na łaskę oraz na więcej, gdy wrócisz do kraju. Nie wrócę. Nie chcę, by się do końca wypełnił wyrok. Aby uchronić przed sobą rodziców? Tak! Ile razy mam jeszcze powtórzyć? Nie masz żadnego powodu do strachu. Jestem ich dzieckiem, czy to nie wystarczy? Polybos nie był nawet twoim krewnym. Jak to?
Polibos nie był moim ojcem. Był tak samo twoim ojcem, jak i ja byłem. Ty jesteś obcy! On mnie wychował! Lecz cię nie spłodził i ja nie spłodziłem. Ale mnie zawsze nazywał swym synem! To ja królowi przyniosłem cię w darze. Jak to? Z twych rąk mnie dostał i kochał jak syna? Bogowie własnych nie dali mu dzieci. Gdzie mnie znalazłeś? Dostałeś! Kupiłeś! Znalazłem ciebie w górach Kitejronu. Był tam ze mną jeszcze jeden pasterz, to on mi cię oddał. Kto to był? Odpowiedz! Sługa Lajosa, tak wówczas mówiono. Czy żyje jeszcze? Jak można go znaleźć? Tutejsi ludzie lepiej będą wiedzieć. Odpowiedz, proszę. Czy to ten sam sługa, ten pasterz, który o łaskę twą prosił? Zapomnij o tym. To rzecz bez znaczenia. Prawda jest prawdą, a słowami słowa. Proszę cię. Błagam, mogę w ten sposób rozwiać mgłę tajemnicy swego urodzenia. Jeśli choć trochę cenisz swoje życie, nie badaj dalej, zlituj się nade mną! Choćbym się nawet urodził w niewoli, tobie to żadnej ujmy nie przynosi. Na wszystkich bogów zaklinam cię. Błagam, zostaw tę sprawę, zapomnij na zawsze! To niemożliwe! Obyś się tego nigdy nie dowiedział. Sprowadźcie pasterza! Uważnie. Potem odpowiedz. Byłeś sługą Lajosa? Jako niewolnik. Jakie u króla miałeś obowiązki? Głównie za bydłem chodziłem. Gdzie wypasałeś? Na Kitejronie, to w sąsiednim kraju. Dałeś słudze Lajosa dziecko, czy nie? Odpowiedz! Do dzisiaj przeklinam tę chwilę. Mów! Jeśli nie chcesz, by dzisiejszy dzień był przeklęty. Będzie, jeśli powiem. Załóżcie mu więzy! Stój! Dałem dziecko. Czyje? Mów, czyje dziecko dałeś. Było moje, ktoś mi je powierzył.
Kto? Mów, bo umrzesz w męczarniach! To był dziecko Lajosa! Prawe? Nie mogę. Nie mogę więcej powiedzieć. Nie masz wyboru! Syn! Oznajmiono, kiedy się urodził. Lecz ona, twoja żona, ona wie wszystko. Dziecko ci dała? Tak, panie. Po co? Po to, by mnie zabił. Matka? Przerażona klątwą. Żyję, choć miałem umrzeć. Gdy umrę, czy moich narodzin także winien będę? Do drzwi dobiega wreszcie swych komnat, zamyka je z krzykiem za sobą. Potem to słyszy już tylko na łożu, rzuca się z łkaniem i wzywa Lajosa, co umarł dawno. I poród przeklina syna, co zabił ojca, jej męża. Mam syna, małżonka, z mego dziecka mam dzieci. Co dalej nie wiem, bo wpadł Edyp z życiem. Miecz dajcie, miecz mi ścierwa dajcie, gdzie jest ta żona? Nie żona! Niej moje dzieci urodziła! Drzwi sypialni rzucił się z okrzykiem. Nad ludzką siłą wyrwał je z zawiasów i wpadł do środka. Ja pobiegłem za nim, a tam... Zdławiona swą chustą nieżywa wisi Jokasta. Rzuca się do ciała, rozrywa więzy, trup spada na ziemię, a potem groza. Że szaty umarły i złote agrafy z jej sukni wyrywa. Wznosi je wysoko do bogów, do słońca i nagle w oczy prosto w swe źrenice uderza, krzycząc: niech mrok skryje zbrodnie, cierpienie i hańbę! Biedni oboje. Oboje nieszczęśni. I mąż, i żona. A jeszcze niedawno, ile tu było miłości, radości! A teraz! Czerpienie wstydu i złotka od tej żadnej nadziei! A teraz, Edyp, błaga, by otworzono bramy miasta i ukazano tego ojcobójcę! Wkrótce go ujrzycie, a widok to taki, że wróg z litości by nad nim zapłakał.
Jakie szaleństwo ciebie opętało. Jacy bogowie dopełnili miary twego losu, rzucając na ciebie ogrom tych nieszczęść, których nie ogarnie ludzkie cierpienie. Chciałam cię zapytać o tyle rzeczy. Chciałam cię usłyszeć. To niebo, czarne i nieprzeniknione, runęło na mnie mrocznych chmur lawiną. Chmur, których żaden wicher rozpędzić nie zdoła. Czy mało nieszczęść spadło na twą głowę? Jak mogłeś zgasić światło twoich oczu? Na kogo miałbym patrzeć? Czy ich słów słuchać? Kogo kochać? Jeśli wiesz, odpowiedz. Wykułeś oczy i nie widzisz świata, lecz on jest w tobie i umrze razem z tobą. A więc niech zginie i przepadnie człowiek, który mnie w górach z więzów oswobodził. Mogłeś śmierć wybrać, ale wybrałeś życie. Zabijcie mnie. Wrzućcie do morza. Przed waszym wzrokiem na zawsze ukryjcie. Nadchodzi Kreon. I to on o twoim losie rozstrzygnie. Teraz on tu rządzi. Bardzo cię skrzywdziłem. Nie po to tu jestem, by cię znieważać. Czy twoje dawne grzechy wypominać? Ale już dosyć. Brak wam wstydu, ludzie? Ze strasznych nieszczęść chcecie widowiska? Więcej współczucia dla tego człowieka, dla tej istoty nieszczęsnej, dla której niebo i ziemia nie znajdą mieszkania. Niech go zaprowadzi kto do pałacu. Dla jego bliskich są jego cierpienia. Skoroś mi dobroć okazał i łaskę, proszę o więcej. Dobrze, wysłucham tej prośby. Wypędź mnie z kraju. Pozwól żyć w górach, na Kitejronie. To moja ojczyzna, którą mi ojciec wraz z matką na grób przeznaczyli. I tam, zgodnie z ich wolą, chciałbym umrzeć. Dosyć już. Wracaj do pałacu. Wypędź mnie z kraju. Dobrze. Prawem dla ciebie wygnanie. Nie kłamiesz? Nigdy! Pamiętaj, nie kłamie. Więc mnie stąd zabierz. Nie rozkazuj teraz, gdy już nic nie możesz. I gdy nie rządzisz. Popatrzcie, ludzie. Oto ten sam człowiek. Edyp potężny. Edyp sprawiedliwy. Edyp przeklęty. Edyp zapomniany. Najgorszych cierpień człowiek sam jest sobie winien. Lecz nie jesteśmy panami wyboru. Bezsilnie patrząc, co jutro przyniesie, czekać musimy na wszechwładny wyrok tego, co z nami od samych narodzin, co losem naszym jest naszym przeznaczeniem.